nii, käes on Infinity aeg. Mõned liitrid, miljonid, tuhanded vett on siin jooksnud ookeanisse jõest või kuidas see ring käib. Nüüd on aeg selle auto kord. Nagu me juba siin eelnevalt rääkisime, ega me ilmselt seda ära ei taasta. Aga vaatame täna, ajame ta tõstuki peale, kui hull on damage. Aga näed, rehv on tühi, kuule. Aga ma mõtlesin, kurat, seda rehvi saab päästa äkki kellegile maha müüa, aga tundub, et pigem mitte. Boschil on siuke äge vidin. Eriti kompaktne, käepärane. Näete, sa saad õhumadratsid pumbata, ventiile, mingid ratta, vaata neid või neid palle. Palle. Paned siit peale, 2,5. Start! Noh, las ta pumpab. Ja tegelikult ongi rehvi hooaeg ka käes. Arti juures kehtib rehvipunktis sooduskood Vampira 2024, nii et valmistuge talveks. Ja teine võimalus on MT Shopi rehvi kaubamajast vaadata rehve, seal kehtib sooduskood Vampira. Nii et vaadake, kust te saate endale head talvepapud. Kas mõnel autol on meil kunagi üldse aku korras on, ma hakkan mõtlema? Ei või? Me oleme nii palju akkusid ostnud, me peaks mingi akkusponsorit. Kuule, akkusponsorit oleks vaja, jah. Et meil on need täkud ka, et meil on need ka mitu tükki. Et kui aku on täitsa kellu, siis see Paco oma ei saa voolu kondensaatoritesse võtta. Siis me peame seda kasutama, mis on nagu täis laetud, aga sellega saab siuke 3 korda proovida käivitada. Paugupill ja ei ühtegi kolinat ja käib siidi. Vähemalt külvast pealt. See on mingi tuuning või? Mingi USA tuuning või kollane. Garaaži avamisnupud. Mis on see USA stylis, see näitab, kuhu suunda lähed. Eestis ei ole seda, vaata, põhilõuna värki, vaata, mujal maailmas on. Siis ongi ise tumenev ka, see on, selle kompu saad välja lülitada. Mis siin veel on, näed, siin on tuli olemas. Siin on sahtlikaart, mis see on. Tükki pikendus välja, vaata sellele. Must lagi ikka. Must lagi ja kuule, nagu peaaegu Alcantara. Siukest asja on näinud. Kui siis peeglivaugust alati tuleb midagi. Teisel poole ka, ongi, oota, kuidas neid kokku sõptumad? Ja saab üle panna või? What the heck? Siukest asja ma pole üle näinud. Kats luuk, teeme lahti ka või? No tee. Nagu hiljem paru osatakse. Töötab või? Hopsti, kinni jäi. Töötab jah? Saagu valgus. Läks paremaks või? Läks paremaks, jah. No las olla lahti see. Nii, istmesoojendus töötame sulle vaatab või? Panen mul ka tööle. Mis siin veel on? Kell. Mis ta ütleb? Maintains. Following the item to the engine oil. Mis see on nüüd siis? Õli vahetustab. Pass. Kus ma selle ära saan siit? Palju läbi sõitan? Destination. 328 000. All wheel drive'iga mingi häda või? Näe. Vett tuleb isegi. Tuut töötab. Nii. Suund on. Täis tuled on. Seda peab väljast vaatama pärast. Gaasiseade näitab punane ja gaasiseade praegu näitab, et ta töötab. Mis see tähendab siis? Bensiini pealt või? Kui ma vajutan. Mingi paak tegi häält reis. Hakkas. Gaasiseade ei taha töödata, selle pealt hakkab puterdama. Surigi välja. Gaas on otsas äkki. Käime läheb. Ei läinud. Gaas on otsas või? Sa ka ise sisse. Head taskusse panid võtmed. Praegu oleks kuradi istunud, auto käib. Võtmed on ees, aga see on keyless ju. Ei, see on paetrivõti. See on ju keyless. Siuke klots on ja vaata, siin on nagu lihtsalt see nupp, kus sa saad keerata. Kus ju hääl on ju? Hästi läheb pöördusse ka. Kuule, seda väljast teeme seda hääle teist. See on küll väga mahe hääl. No nii, televiisorimees, president, mis telekast tuleb? Pilti ei ole. Valgust ei ole seal või? Kuidas see pildi saab sinna? No CD-boks on sul siin all, näed. Näe, kuule, see on telekapult sul. Palun teie, söör, teie pult. No disk tuli ette. Tuli või? Pähkleid on siin keegi söönud. Mul DVD-d vaja mingit filmi, mingi Harry Potterit või midagi. Kuidas see lahti? Lohki veegi lahti. Kuule, see käib ei olegi all sahtlit. On ikka. Suur sahtel on ka, siin on see. Suur sahtel. Siis on need nupud, siis saad edasi-tagasi lükata käetuhe. Ja siis on väiksed käetuhed. Need käisid külje pealt lahti. Väga complicated. Destination, map. Ei, English, yes.
I agree. Please wait. Opa, Infinity. Oota, mis see on? Kate on siin peal. Poseo. Ruut. Kus me oleme? Central Tallinn siis või? Ma ei tea, see on küll vales riigis. Oi, me oleme Californias, kuule. Electrical roll. Koos sellega liigub. Display'ga. No väike laps oleks kombipoes. Nii läheb sõidame. Vilvib, kuidas ratas alt tuleb. Puuba küljest ikka. Siin puupa siin. No kui siin ära kukub meil hullu platsi peal. Oi, ma tundsin, kuidas seda koera minna. Jaa, aga kas midagi käis ringi või? Ma ei tea. Nagu selles mõttes, et auto ei kiirendanud, aga mingi hääl käis. Oi. Ei, ma mõtlen nagu, kas ratas läks ringi juba või? Lasem nüüd välja, ma teen väliklippi. Üks ratt mähime vahepeal. On jah, üheratav edu on ju. OBD11, väga kasulik tööriist, ütleme niimoodi amatöörile, kes tahab ise autodiagnostikat teha või saada targemaks selles maailmas. Funktsioone on palju, me oleme näidanud, mis sellega teha saab ja automarke on ka lisandunud läbi aegade siia juurde. Panen selle tabeli ka, mida ta toetab kõige rohkem, mis saab teha nii-öelda one push application'eid, muuta auto turvavöö piuksumisid, kuidas töötavad mingisugused valguslahendused ja nii edasi. Igal autotootjal on erinevad lahendused, mis on peidetud future'id nii-öelda tehases, mis on lukku pandud, mida saab avada võib-olla ainult tehase arvutiga, aga selle väikse jubinaga, dongliga ja nutitelefoniga on võimalik tegelikult väga palju ise ära teha. Ja enamus autodel, mis on OBD2 pesaga olemas, saab mootorikoode lugeda kõigil, aga lihtsalt special funktsioone ei toeta. Mina soovitan minna kodulehe peale, vaadata, mis sellega teha saab vastavalt margile ja mudelitele. Seal on tabelid olemas, mis võimekus tal on ja jõulud on tulemas. Ma arvan, et see oleks võib-olla hea kingitus ise endale või kui naisterahvad vaatavad, siis meesperele võib-olla midagi huvitavat. Nii et kõik lingid leiab video alt, minge vaadake. Saate selle asja endale soetada natukene sootsamalt. Ma luugi kinni ja vihma hakkab sadama. Mõtle, kas käib teistpidi lahti. Aga käibki. Aga kuulake seda VQ mahedat häält nüüd. Mingi pilveke läks sinna poole. No ämblikud tuleb välja lasta ju. Ta pole käinud, kes teab kui kaua ja kes teab kui keegi, kas on julgenud üldse gaasi põhja vajutada siin. See mootori temp on korras. Xenon või? Need on ka Xenonid või? Need on ka Xenonid või? Ma ei tea. Need on ise pandud või? See, mille pärast see auto ostetud sai, on see mootor ja kuulake. Kurat, meie valduses on vist üks VQ veel sama hästi käinud. See oli see, kes mäletab, see hall. Et seda oligi selle raha eest siit vaja. Ja see ongi selle auto väärtus siin. Pane kojamees ka? Ma ei oska. Jees! Anne, isegi kojamees on. Jaa. Ma mis pagasikud. Käru konksu keegi tahtis ära osta juba, kas see on teisaldatav? Ongi, ei no otsast, see on see USA stiilis. See vist käib välja siit, haiseb. Pomm! See on lahti siin või? Ei ole ikka läbi põhja kinni pandud, aga siit paistab täiega valgus läbi. Hea küll, hääme tõstuki peal. Mis see on? See on see gaasi täitmisjunn vist. Gaasi seadme. Sellega saab vaadata, kas gaasi on. Ja baby väip. Auto saab puhtaks teha. Võtmega läksid minema. Käsi see on. Võtmega läks minema. Mis hakkab karjuma? Ma ei tea, süüde sisse või midagi. Ei, parkingu peale ei pannud. Jaa. Väga ohtlik. Originaalkohtades seda tõsta ei saa. Vaatame, kas tagasild jääb maha või ei. Tõsta vaikselt.
no tõsta veel. Noh, kuule rattad said maast lahti. Ragises, aga tagasildi jänti maha. We have an issue. Rust issue. Oh, sa pühade müristus ja ristivägi, ma ütlen. Millega sa ketsi tegid? Kus kartaan on? Where is my kartan? Sa tegid esiveo ketsi. Esiveo ketsi. Ma ütlesin, see auto ei liigu ju. Keegi on kardaaniga ukraadina teinud. Õnneks siin ei ole karbon kardaan. Ja keegi on nagu kardaani alt sõitnud, sellepärast, et pool kardaani otsa on siin. Vaata see kinnitus on puudu. Polt on puudu. Mõlemad diffripoldid on puudu. Kuule, kas see peabki diffri vahel olema või? Ma tean, miks see puudu. Miks see on see? Vaata, kui selle ära võtad, kukub esimene diffri osa alla. Vaata nüüd. Hops, näe. Nüüd on selle peal. Ei, siin on kõik korras. All good. Ostke oksjonitel auto ja te veel ei kahetse seda. Oota, ma lähen selle lambi põlema näitab. Too valgust, siin on infekteerida. See on kõik lahti, jah? Oota, aga võib-olla ei oleks mõtet seda mõistlik seda kangutada praegu. See pool on veel hullem. Aga siin ei olegi kere ju, sa loed siit poolt. Ei ole. See lihtsalt hõljub seal küljes. No kus see hõljub praegu siis? No siit vaata. Vaata, siin peaks kere olema. Siin. Vaata näita valgust siia poole just. Vaata seda. Tagasile kinnitud ei ole. Ainult sillad ala, need kinnitused, mis otsa lähevad ülesse. Need veel hoiavad. Tee poldi koht on siin keevitatud. Mis see silla talaga oli siin? See. Siin on silla kinnitus ja vaata, mis siin on. Keevitatud. Rooste. Suva karpraud on see. Vedru. No see on täitsa ju, no jumala mäda on see kere igalt poolt. Nimed see tagasi üldse siin all. Miks ratas loksub, see veopilli putrit ei ole selles. Rattalaager võiks nagu läbi. Vaata, mis siin on kohe, vaata, mis siin katte all on. No, ma ütlesin. Siin pole paltigi. Või mutrit? Mutrit ei ole, sellepärast rattalaager loksub. Teisel pool on. Teisel pool pole katet ja teisel pool pole ka mutrit. Sa võid mõlemad rattad korraga alt ära sõita. Aga siin on 4 vedu siis. Ei ole esivedu, VQ. Esiveoline EQ. Ma võitle, kas see differ sobib meie autodele? Kas siit selle saab vähemalt? See näeb välja ka nagu 5. See tahab pessu saama. See on kergeks roostetund. See on lightweight differ. Et me oleme ikkagi saanud õppematerjali siia. Et kas Eestis tasub autosid osta? Vaata seda. Siit saab salongi minna. Ja need karbid on ühe korra keevitatud juba. Vaata seda. Tahaks vihaga kohe lõhkuda seda. Puhas kere on küll ülevalt poolt ei rostetud, ainult karp on nagu. See alumiline põll on ära vahetada. Siin on hästi kõik. Et see tõste koht on siin. See peaks see originaalkoht on siin tal. Ja vaadake nüüd seda. Tuu ma oleks siit tõstnud seda autot. Eega seal on suht sama ikkagi, ma käega liigutasin seda. Ahah, näed. Kuskilgi on kere isegi. Oota, aga esimesed tõstekohad ikka peavad või? Kuule, see on metalli hääl. Eest on tugev. Tagant on vaja natuke nipet-näpet. Martin, tee oma panus, kas katt on alles? Siin on näha, et siin on väike luuk tehtud. Tühi nagu vitamiiniveli purk, mis olete ära joonud. Ongi aknad on näha, kus on keevitatud kokku. Ülelend kattide eest, $0. Kuule, aga mootor töötab, mootor on puhas, isegi kuiv. Kondi rihma ei ole ainult, aga kondi pump käib ringi. Siin on see siduri osa on kinni. Ja, sidur käib ringi, aga pump ise ei tea. Oi, hoina lugu. See järjest vajub, see esimene siin. Keele? Lähen minema siit alt või? Laseme alla või? Siit saab varu osasid. Kes tahab, küsige. Kõike saab. Karel annab teile veel muutšas kraatsia sinnaga ka seda veel. Mul on vaja see oma 1000 eurot siit tagasi saada, aga selle saab juba vist rataste arvelt tegelikult isegi. Mootor, kast ja rattad ja me oleme juba plussis, äkki.
ja see ei ole autodiileri projekt ju tegelikult. Või kas me paneme seda autodiileri projekti või? Ma ei tea, mis projekt see on, jah? Rahvas, teeme hääletuse. Me paneme 2 kommentaari siia video alla, ülesse või kuhugi. Teie pange like. Üks on see, jah, ta läheb autodiileri projekti ja vaatame, palju me siit raha välja pigistame. See on jah, on ju. Ja ei, see on Kareli enda lollus ja ta ostis põrsakotis. Ja läheb lihtsalt mootori võiki ja vana rauda või? Ja mootori paneme kuhugi mujale ja müüki ja vana rauda ja nägemist unustatud. Huvitav jah, et see piltide pealt see olukord ei tulnud mitte kusagilt välja, et ta selline on ja ei olnud kirjas ka, et on sillatala probleeme või kardaan puudub või... Et auto on täitsa läbi mädanenud või et nagu noh... Mäletad, me oleme sarnases olukorras olnud, ma panen sellest duubelklipi siia. No seekord see autost ei tulnud nii lihtsasti nagu tavaliselt. Jah, et me rääkisime ka, et siin eelmine juba, et väljed on valed autol. Vaata, ma näen isegi, et 2 bolti on puudu. Audi S5 esiratta juures, me olime samamoodi, kui ei olnud automaat käigukasti sisu. No võt. Vaata, täna me oleme räägivad chill. Audi S5 oli palju kallim ka. See on selline teame, et see mootor käib. Tule kaugemale. Võib-olla läheb see projekt veel kallim. Äkki ta ei tule alla ühest üks. Nii, esitiivasti saa raha, tuled vajavad polli, okei, nendest saab raha. Stange saab vist raha, võre eest saab ka raha äkki. Pott on ka korras midagi. Mootor, süda on kõige väärtuslikum praegu. Kuule, see tiib on ka korras vist. Kuule, aga siin tundub suhtelt nagu okei esiklaas näiteks. Esiklaas ka, okei või? Noh. Nii et ärge ostke teie põrsast kotis, kontrollige auto ajalugu, kaarvertikaist näiteks, kasutage Vampiro ja sooduskoodi ja üldse Eesti oksjonite ostes, nagu näete, on kõik võimalik. Kes varu osasid tahab, hit me up, kontakt@vampiro.com. Mul endal on see suur lippuke siin, aga ma teen ikka lollusi. See on teie jaoks, see on puhas content. Ärge teie tehke. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige. Ja näeme kunagi tulevikus. Mul pole kunagi ühtegi maasturit olnud. Vist või? Veel väga üks huvitav lisa. Tagurduskaamera, näe. Sa näed vähemalt, kuhu sa selle kotletiga tagurdud.